Дорогие друзья, сегодня мы предлагаем вашему вниманию работу литературно-художественного канала национального вещания на аварском языке. Автор и ведущая передачи — докторант Дагестанского государственного университета, заместитель председателя Аварского народного движения имени имама Шамиля, вице-президент Международного фонда Гаджи Махачева Патимат Мустафаевна Магомедова. ХӀурматиял магӀарулал, изнилъи къаси нужер жив-живасул рокъоре баркат-рахӀматалъул галичӀун жанире лъугьине ва нужер киназулго гьалбаллъун рукӀине. Аллагьас хъван батани, Бичас биччан тани, нижеда ракӀалда буго, магӀарулазул бугеб ахӀвал-хӀалалъул бицунаго, лъикӀал квешал рахъал рихьизарулаго, унтарал суалал рорхизарулаго, нужехъе болъухъ жеги чанги щвезе. Хьулги буго, нужер нижее кидаго рагьараб нуцӀаги битӀараб нодоги букӀин абун. МагӀарулал. ГьитӀинабго миллат гьаб кӀудияб дуниялалда. Щал нилъ кколел, 21-абилеб гӀасруялъул байбихьуда, кӀунгищ нилъеда нилъее умумуца тараб мацӀги, гӀамалги, гӀадатги, хасиятги цӀунизе? Гьел киналго суалазе жаваб лъидасаго лъикӀ кьун буго дуниялалъулго шагӀир, машгьурав хъвадарухъан, Дагъистаналъул чӀухӀи Расул ХӀамзатовас жиндирго «КочӀолъ». МагӀарул мацӀ, рахьдал мацӀ, гьеб ккола нилъер миллаталъул бищун унтараб суал. Хасго шагьаралда магӀарулаца бицунеб гьечӀо рахьдал мацӀ. Лъалеб гьечӀо хъвазе, цӀализе. Умумуца лъималазе рокъоб бицунеб гьечӀо магӀарул мацӀ. Школада рахьдал мацӀ кьеялъул хӀалтӀиги цӀакъго загӀипаб буго. МагӀарул мацӀалда рахъулел тӀахьазул къадар дагьлъун буго. Гьеб суалалда тӀаса жидерго пикру загьир гьабизе буго хъвадарухъабаз, гӀалимзабаз ва журналистаз. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал, дагъистаниял. Гьаб сагӀаталда нижехъ балагьарал нужеда гьоркьорги гӀезегӀан ратила нилъер миллаталъул халкъалъул къисмат рекӀелъан биччалел. Нилъер мацӀалъулги, цӀаралъулги, рукӀа-рахъиналъулги, гӀадат-гӀамалалъулги ургъел тӀалаб гьабулел. Ахираб заманалда хасго гьелъул бугеб хӀалалъ рахӀат гьезабулел гьалмагъзаби. Нужеда рагӀунги батила, цӀалунги батила. Ахираб заманалда нилъер рахьдал мацӀалъул бугеб хӀал-хӀукмуялда тӀасан лъикӀаб пайдаяб гара-чӀвари ккана Дагъистаналъул хъвадарухъабазул союзалда, цинги «ХӀакъикъат» газеталъул редакциялда. Ахир къоязда хасго лъикӀаб гара-чӀвари ккана гьеб суалалда тӀасан нилъер магӀарулазул халкъияб хӀаракаталъул исполкомалъул данделъиялда. Бищунго нилъ рохизе ккараб жо буго, нилъер халкъияб хӀаракаталъул исполкомалъ, гьелъул председатель ХӀажи МахӀачевас ракӀ унтун бетӀералде босулеб буго нилъер рахьдал мацӀ цӀуниялъул, гьеб цебетӀезабиялъул, школазда гьеб малъиялъул, нилъер хадусеб гӀелалъухъе гьелъул бечелъиги, магӀнаги, пасихӀлъиги, тӀагӀамги кьеялъул рахъалъ. Къаси гьаб нижер студиялда гьеле гьеб кӀвар цӀикӀкӀараб, миллаталъул бищун аслиял суалзин абизе бегьулеб масъалалда тӀасан гара-чӀвари гьабизе нижеца ахӀун руго авар мацӀ жидеца цӀуниялъул, малъиялъул, цебетӀезабиялъул цо къадаралъ жавабчилъи тӀаде кколел гьудулзаби, гьалмагъзаби. Гьале гьаниб рагӀалда вуго МухӀаммад ТӀагьиров, Дагъистаналъул тӀоцебесел журналистазул цояв, ветеран журналистики, «МагӀарулал» газеталъул редактор. Гьале гьесдаго аскӀов вуго Айтберов Тимур, Дагъистаналъул пачалихъияб университеталъул доцент, чанги нилъер Дагъистаналъул мацӀалъулги тарихалъулги къиматал асарал хъварав чи. Гьаб сагӀаталда магӀарулазул халкъияб хӀаракаталъул исполкомалда цебе гӀуцӀараб лингвистикиялъул комиссиялъул председатель. Гьединго гьале дида аскӀов вуго Атаев Борис, цинги гӀелмуялъул доктор, Дагъистаналъул пачалихъияб университеталъул профессор. Жиндица тӀолабго жиндирго гӀелмияб хӀаракатчилъи, бажари-гьунар хӀакъикъаталда гьелеб нилъер мацӀалда тӀад кьолев вугев. Гьале дида аскӀов дирго гьудул Макъсум ЗайнулгӀабидов, педагог, Россиялъул Федерациялъул халкъияб лъалкӀиялъул отличник, хъвадарухъан, поэт, журналист, Дагъистаналъул хъвадарухъабазул союзалъул секретарь, аваразул секциялъул руководитель. ГьабсагӀат нилъер Дагъистаналъул школазда, хасго шагьаразул школазда, нилъер рахьдал мацӀ малъиялъул рахъалъ кинаб хӀал бугеб, щиб бугеб гӀолеб-гӀолареб рахъ? Цо къокъго гьеб бицани бокьина, Борис. Баркалла. МагӀарулазул халкъияб хӀаракаталъул исполкомалда чанго нух гьоркьоблъун букӀана магӀарул мацӀалъул бугеб ахӀвал-хӀалалъул суал. ГӀемер бицана, ракӀ унтун бицана гьениб кинацаго ракӀарараз. Бищунго цӀакъ квеш хӀал буго нилъер мацӀалъул шагьаразда. Абулеб букӀана, магӀарул мацӀ дагьлъулеб бугин, къадагъалъулеб бугин, холеб бугилан. Холеб бугилан абизе бегьиларилан ккола дида, цогӀаги магӀарул росу хутӀани магӀарухъ, магӀарул мацӀ хвезе гьечӀо. Гьеб исполкомалда цебелъун букӀараб суал тӀасан дида тӀадкъан букӀана, цебе гьелда тӀад хӀалтӀунги вукӀаралъул, шагьаралда ругел магӀарулазул мацӀ кӀочон тунгутӀизе суал борхин я лъугьине гьезие квербакъи гьабизе кумек гьабеян. Дир цебеги букӀана гьеб суал тӀасан гьабураб ишал. Дица хӀадурун букӀана цебего «Самоучитель аварского языка» абураб тӀехь. Гьаб буго тӀехь, учебник, шагьаралда ругел нилъерго магӀарулазе гуриги, магӀарулазе асли хӀисабалда, нилъерго мацӀ кӀочон тунгутӀизеги гьеб бицине лъазе кумек, квербакъи гьабилъи. Гьаб сагӀаталда нилъер шагьаралда ругел гӀолохъабазда мацӀ лъалеб гьечӀелъи киназдаго лъала, гьелъул гӀемер бицинаро, гьелъул нилъеца гӀемер бицуна. КъваригӀун бугеб жо нилъеда, нилъерго лъималазда рокъов бажарун гьечӀони, школалдасан дагьа-макъа кьучӀ лъун малъи цебетӀезабизе. Гьеле гьеб суалда тӀад хӀалтӀулев вуго дун гьаб парил. Исполкомалъул председателас МахӀачевас, ХӀажи МахӀачевас абун рагӀиги кьуна, жинца кумекги гьабилин гьеб тӀехь биччазе, дуца гьеб хъвайилан. Гьаб цо анлъго моцӀалъ тӀад гьелда хӀалтӀизе хӀалтӀун, дица цебе лъела гьеб тӀехь. МухӀаммад, мун вуго, абизе бегьула, тӀолабго дурго творчествоялъул гӀумру газеталда арав, бажари кинаб гьелъие кьурав журналист. ГӀемераб гӀумруялда дандчӀваналъе дуда нилъер мацӀалъул цинги захӀмалъабиги, лъикӀал рахъалги, гьаб сагӀаталда дур рахӀат хвезабулеб суал щиб бугеб? Гьаб нилъер рахьдал мацӀ малъиялъул, цӀуниялъул рахъалъ. Дие бачӀин-рахъин айзе бокьун буго, аваразул исполкомалъ гьаб суал гьадин бегӀерго лъикӀаб къагӀидаялъ цебе лъезе байбихьиялда дун цӀакъ вохарав вуго. Дида ракӀалде ккола, нилъеца байбихьизе кколеб бакӀги гьаб бугин абун. Нилъее гьабизе къваригӀараб жо мацӀ лъазабиялъул рахъалъанце, мацӀ цӀуниялъул рахъалъанце, гьеб буго аслияб къагӀидаялъ шагьараз гьабизе кколеб хӀалтӀи. МагӀарухъ бариса абуна, цо магӀарул росу бугониги, дова хутӀаниги дила, нилъер магӀарулал тӀагӀин гьечӀин абун. Ва шагьаралда мацӀ тӀагӀунев нилъер. ГӀодоблъиялда, шагьаралда гуреги, журарал миллатал ругел росалалъ, гӀодоблъиялда, лъарагӀлъиялда, лъарагӀлъиялда тӀагӀунев гъоб. Гьедин бугеб мехалъ, дица рикӀкӀуна тӀоцебесеб иргаялда мацӀ лъазабизе школазда кколин нилъеца бищун кутакалда. Гьениб кутакалда кӀудияб бутӀа лъезе кколин печаталъ, радиоялъ, гьединго театралъ. Щай абуни гьел хӀаракат къаларин гьез гӀахьаллъи гьабулев вугони, мацӀалъул пропаганда гьабулев вугонани, гьеб жо дир ракӀалде ккола мацӀ цӀунизе нилъехъ бажаризе бугин абун. Хадубги, шагьаралда щиб кколев вугеб? МацӀ малъизе лъугьана шагьаразда. Цо-цо школазда цинги мацӀазул классалги рагьун, магӀарулазул, даргинал, цогидазул мацӀ малъизе лъугьана. Гьеб иш рагӀалде бахъине гьабулеб гьечӀо гьаб сагӀаталда жани. Гьеб формальносталде сверизабун буго ахираб заманалда жани. МацӀ малъизейилан тӀамулел руго, хӀакъикъаталдаги мацӀалъул учительзаби гурел, нагрузка гӀоларел гӀадамал тӀамулел руго мацӀ малъизейин абун. Жодор профессиональный хӀадурлъи гьечӀо тӀамулел руго. Гъол цинги мацӀ малъизе ракӀалде ккаразги цинги, лъазабизе ракӀалде ккаразги ракӀ босине гьабулеб буго. Дида ракӀалде ккола мацӀ цӀунизе ккани гьагъаб алда къваригӀунеб низам гьабизейилан. Цоги дица абила гьадин жоги. Чанго соналъ, жи 20-гӀан соналъ бицунеб ккола дида, телевидениялдасан мацӀазда канал хӀалтӀизаби. Гьеб жо гури жеги гьабун бахъун гьечӀо. Аслияб къваригӀун къваригӀун буго, халкъияб лъай кьеялъул органаз къваригӀун буго кӀвар кьезе, хасго шагьаразда. Гьединго лъай кьеялъул жаваб кьезе кколел хӀукуматалъул тӀадегӀанал идарабаз къваригӀун буго гьагъаб миллаталъул культура цӀуниялъул. Щибха ккола, масала, миллаталъул хаслъи, нилъер миллаталъул хаслъи, нилъер миллаталъул гӀадатал, араб гӀумру, араб кинабниги жо цӀунизе, мацӀ цӀунизе бажаруларо гьагъаб. Гьагъаб алда къваригӀун буго исключительно кӀудияб бутӀа лъезе гьагъаб мацӀал цӀунал жаниб. БитӀараб буго дур пикру, цоги цо кӀиго рагӀи тӀаде жубала, МухӀаммад. Гьагъаб, мун вуго гӀумруялъул хӀалбихьи щварав чи, ахираб заманалда ва мацӀалъул бацӀцӀалъиги, магӀнаги гъварилъи цӀунизе кканани, гьагъаб мацӀалда къватӀир риччалел асаралги дагьал даража тӀадегӀанал, мустахӀикъал рукӀине ккелаха, дир хӀисаб. Гьаб сагӀаталда гъаб пачалихъияб цо кодосан гъаб нухмалъиги араб мехалъ кодоса, пачалихъаб средство гьечӀеб мехалъ тӀахьал риччалел руго, спонсорал ралагьун, цинги гӀарац бугеб бечедав чияс гӀарацги босун биччалеб буго, гъалъул цензура щалда щиб абилеб, гъалъул хъаравуллъи, гьалъул магӀнаги, мустахӀикъаб бугищ гӀадамаз гьаб щвезе гьечӀищ, кинаб тема рагьулеб бугеб, кинаб гъварилъи бугеб поэмабазулги, кучӀдузулги, къисабазулги, гьалъ балагьулев чи гьечӀо. Махсуд, дуца щиб абилеб, жакъа нилъеца цебе лъолеб суалдасан? Аваристаналъул бакьулъ буго Хьаргабиб ГЭСалъул кӀудияб хӀор. Дида лъала гьадаб хӀор букӀана 56-абилеб соназда, дой Гъуниб мегӀералда гъоркье щвараб кӀудияб, гӀатӀидаб, бацӀцӀадаб, тӀокӀараб ва гъваридаб. МагӀарул мацӀ данде кквезе бегьула гьадинаб хӀоралда. Пушкин мацӀ бугеб гӀадин, магӀарул мацӀ буго Расул ХӀамзатовасул мацӀ. МагӀарул мацӀ буго щуго имамасул мацӀ. МагӀарул мацӀал нилъер ратана гӀемерго лъикӀал-лъикӀал гъваридал асарал церехун, гьанже магӀарул мацӀ буго меседил гӀерекъ гӀадин Расул ХӀамзатовас гьагъал жиндир асараздалъун борхизе борхун дуниялалдаго бихьизабулеб. Гьагъа мацӀалда, магӀарул мацӀалда рахъарал руго Расулил киналниги асарал. Гьагъадинаб магӀарул мацӀ, гьадаб Хьаргаби хӀор, хадуб цо заманалдасан, хасго гьанже, гӀемераб хӀари бачӀун, шалай бачӀун, сали бачӀун, жаниб цӀезабун, кӀиябго рахъалдасан, гӀурул кӀиябго рахъалдасан хьуцӀал рижун, цохӀо бакьулъандахъе бугеб гӀурул мухъ хутӀун буго. МагӀарул мацӀалъул хасият буго гьеле гьелда релълъараб. МагӀарул мацӀалда бугеб авар секциян авлахъалда, магӀарул мацӀалъул секция, хъвадарухъабазул союзалъул гьагъаб секциялъ тӀоцебесеб суаллъун, гьагъу дун хӀалтӀизе ккаралдаса нахъе дица Расул ХӀамзатовичасда дандбана, гьаб магӀарул мацӀалъулги, магӀарул адабияталъулги, маданияталъул бугеб суал цебе босизе бокьун бугила. Расулица кутакалда лъикӀ бугила рачӀалеб босиниги абун, Расул вукӀана кутакалда тарихияб кӀалъай гьабазда, гӀемерав чи кӀалъана, гъура рукӀана хъвадарухъаби, гӀалимзаби. Гьавазда магӀарул мацӀалъулги хадуб щиб гьабилин абураб суалалъулги букӀана цебе лъураб аслияб интересха. Авар адабиятин абураб кӀиго тӀехь букӀана гъоркье босун. 10 классалги малъулеб, 11 классалги малъулеб. ХӀукму гьабуна, авар адабиятина батани хъван, Расулица абуна гъоб рагӀи. ТӀад хъван авар адабият батани, гъова жаниб кинабниги авар адабияталъул вакилзаби рукӀизе ккела хъвадарухъаби. Хъвадарухъабаз дагьаб цебегӀан гӀуцӀана, союзалъ дагьаб цебегӀан гӀуцӀана, авар театргун цадахъ, поэзиялъул театр абураб цӀияб идара. Гьеб байбихьизе буго Расул ХӀамзатовасул хӀакъалъулъ бихьизарун театралдаса. Гьелъие хӀадурлъулев гьаб сагӀаталда. Амма бищунго дун паналъараб, бищун дие рекӀее гӀуралъун хӀалтӀи букӀана гьагъали гьагъаб нилъер магӀарулазул миллияб хӀаракаталъ гьабулеб хӀалтӀи. Гьагъаб хӀалтӀи цӀакъго цебеголдаса нахъе, кьибил бицатабги, халатабги, гъваридабги хӀалтӀи бугъоз гьабулеб. Ва гъураги рукӀана гьагъадинго гӀалимзабиги, хъвадарухъабиги, учительзабиги, киналниги гьагъаб магӀарул мацӀалда хурхаралъин чагӀи ракӀарун рукӀана гьавалдеги. Дие гъов бокьарав вуго цо гӀаммал, бецаб тӀехьадал рагӀаби рицичӀого, мухӀканлъи букӀана гьагъабазда кутакалда дие бокьараб жо. Гьагъаб исполкомалъул данделъиялда комитет гӀуцӀанаха, комиссия, лингвистикаялъул, унтищха, Тимур? Мун гьалъул председатель. Дагьабги гьабизе кӀвараб, гьабизе хӀисабалде босараб хӀалтӀи щиб бугеб гьаб исполкомалъул ва комиссиялъул? ТӀоце дица бицинин жего гьабураб хӀалтӀул хӀакъалъулъ. Исполком, магӀарул исполком, магӀарул багъа-бачар бижаралдаса нахъего, магӀарул мацӀалъе хӀалтӀи гьабизе байбихьана МахӀачев-хӀажица тӀадги къан. ТӀоц гъоб эб букӀана 10 соль цебе. Об заманалда гьаниб республикалда гӀемер ахӀур букӀана, цинги министерствоялъ тӀад босунги, цогидал кӀуди-кӀудиял тӀадегӀанасел идарабаца тӀад босун, гьаниб иш гьабилинабун. Гьебмехалъ гьаниб битӀун ккелинабун ракӀалда ккун божун, нижеца аслияб къайдалда хӀалтӀи гьабизе байбихьун бугӀана дова ЦӀоралда, Закатальский, Белоканский районазда. Гьада районазда хьвадун, цо бичӀчӀи кьеялъул хӀалтӀи гьабун, дозул хӀакимзабазулгун цинги гара-чӀварал гьарун, ахир, нижеца нижер, цинги нижер рай къабулги гьавун, дова магӀарул мацӀ малъизе байбихьана, тӀоце совет хӀукумат бижаралдаса нахъе. Масалан, университеталъул факультетгицин гьабуна гьанчи Азербайджаналда. Дова щуго сон Бакуялда жани гьавуна. ТӀаде жоялъеги гьавуна дова, гьавун буго дова, значит, санайилаб цо курс. Хехавун, учительзаби хӀадур гьаризе. ЛъагӀел курсал. О, лъагӀел курсал гьарун вуго. Гьединаб, тӀаде жоялъеги исполкомалъ тӀахьал рахъула. Литература хурхаралги, асарал, нилъер поэтазул, шагӀиразул асарал рахъана. ТӀаде жоялъеги тарихияб литература бахъула. Нилъер магӀарул мацӀалда жани, магӀарул мацӀалъ хъвараб гӀемераб литература буго, нилъер умумуца хъвараб, тарихалда хурхараб. Гьеб литература босун цебе лъолеб буго. Масала, ЦӀоралъул аваразул рагъазул тарих 18 векалда хъвараб тӀехь бахъана, исполкомалъ МахӀачев-хӀажица кумек гьабун. Цоги-цогидалги тӀахьал рахъизе планалде росун вуго. Гьанже, гьаб къасисеб, нилъеца тӀоцебе миллияб каналалда рагьана. Нилъер авар мацӀалъул, рахьдал мацӀалъул тӀамач, нилъеца гьаб, тӀубанго бегиларо, нахъе лъеларо. Иншаллагь, бичасчани хадусеб гьадинабго, данделъиялда цоги нухал нужее рагӀи кьела. ГӀамал берцин вокьун, рокьукъубал дириун, гӀамал берцин вокьун, рокьукъубал дириун, ралъдалъе ккун йиго кие лъебеле. Кие лъебеле ралъдалъе ккун йиго, кие лъебеле. МагӀарулай. Кинаб бугеб жакъасеб къоялъ магӀарулалъул къисмат? Гьедин суалгун нилъ рилълъина нилъер чӀужугӀадамалъул цӀар цо гӀадин кенчӀезабурай, берцинай, гьайбатай, жиндилъ чӀужугӀадамалъул киналго лъикӀалщинал рахъ ресарай Фазу Гамзатовнаялъухъе. Фазу Гамзатовна, жакъасеб къоялъ мун кколаха Дагъистаналъул тӀолго руччабазул ургъел-агъазалда йигей. Гьезул къварилъиги гӀатӀилъиги дурго рекӀелъан биччан гьезие кумекалъе яхъуней. ЗахӀматаб гьаб заманалда цо дагьабниги гьезие гӀумруялъе лъикӀлъи гьабизе квербакъулей гӀадан. Лъазе бокьилан дур пикруялда, жакъасеб Дагъистаналъул гӀумруялда чӀужугӀадамалъ кинаб бутӀа лъолеб? КӀолищ гьелда цебесеб гӀасруялда гӀадин бахъун кӀазгун рагъал чӀезаризе? Гьабулищ гьелъие гӀоло бихьинуца кӀудиял гьунарал? Щий гьей кколей? Жакъасе чӀужугӀадан кӀун бугищ магӀарулалда жиндирго бацӀцӀалъи, яхӀ-намус цӀунизе? Щий кколей нилъер магӀарулай? Щий кколей магӀарулай? Гьей рокъой лъималги росги вачӀинегӀан рукъги гвангъизабуниги гӀаданищ, яги бихьинда цадахъ хӀукуматалъул рукъалъулги хӀалтӀиги гьабун йиги гӀадамищ? Щий кколей магӀарулай гьаб 21-абилеб гӀасруялда жаниб лъараб байбихьуда? Замана кинаб букӀаниги, замана хисула, гӀадан хисизе бегьуларо. ХисичӀогун чӀарада гъорлъ, хисичӀогун чӀарада гъорлъ йиго нилъер чӀужугӀадан. Заманаялде гӀайибги рехун, жалго хъубал чагӀаца хъублъи гьабулагун абула, замана гьадинаб буго. Замана гьечӀо, заманалда руго гӀадамал лъикӀалги квешалги, яхӀ-намус цӀунаралги гьеб цӀуничӀеги. Жакъасе магӀарулайги йиго азарго соналъ цебе йикӀарай гӀадай, яхӀги борхараб, намусги цӀунара, жиндирго рокьиги цӀунара, рокьи ккун арав чиясул хъизанги гвангъизабулей, жиндирго лъимал гӀезаризе ракӀги, гӀакълуги, лъайги кинабго лъолей. Гьеб цо рахъалдаса. КӀиабилеб рахъалдаса захӀмат буго руччабазе. Бихьинаца гьабунщина гӀадалаб жоги, бихьинаца заманалде гӀайиб рехун тӀубалищинаб нахъегӀанисел ишалги къулчӀизе ккола руччабаде. Щай? Щай гурелъул гьеб гьабула гьелъ гьавурав васас, гьеб гьабула гьелъул росас, гьеб гьабула гьелъул инсуца. Дица абиларо, нилъер киналго бихьинал квешал ругин, яхӀ-намус рехарал гӀемерал ругин, гьечӀо, дагьал руго гьедин, дагьал. Амма дагьаз гьабуниги квешал ишал, гъол киналго гӀемерисезул ракӀалъан уна руччабазул. Руччабазул. Цо бихьинчияс цо гъалатӀ биччани, гъоб уна эбелалъул рекӀелъан хеч гӀадин тӀоцебе, гъосул чӀужуялъул рекӀелъан хеч гӀадин, гъосул ясалъул рекӀелъан хеч гӀадин, гъосул яцалъул рекӀелъ хеч гӀадин. Чан гьагъал яцал ратаниги гъозулги, чан ясал ратани гъозулги. Балагьеха, цо бихьинчиясул гъалатӀас лъукъулеб бугищинаб ракӀ бихьизе нилъеда. Гьанчи гӀемерисел руччабазе бокьун буго рес бугев, жиндир хъизан хьихьизе рес бугев рос вугунани, рокъор рукӀине. Щай гъозие гъоб бокьун бугеб? Щай гурелъул гъозда бихьулеб буго гьаб заманаялда лъимал тӀалаб гьабичӀогун, эбел-инсуца тӀаса квер босун, хасго эбелалъ тӀаса квер босун танани, лъималазулги гъалатӀал кколел рукӀин. Гьагъаб ккунгутӀизе гӀемерисел руччабаца росас гӀураб къагӀидалъ рокъое гӀарацги бачӀунеб бугунани, рос хъулухъалда хӀалтӀулевги вугонани, гъосда хъизан хьихьизеги кӀолеб бугони, руччай рокъо гӀодоги рукӀун лъимал хьихьи, лъимал лъикӀал гӀезе гьари, гьебги дица рикӀкӀуна цо кӀудияб, бищунго кӀудияб борчлъун. Щайгурелъул чӀужугӀадан йижарай йиго рокьиялъе, чӀужугӀадан йижарай йиго хъизамалъе, чӀужугӀадан йижарай йиго лъимал гьаризе, лъимал гӀезаризе. Гьеб рахъалъ цо. КӀиабизе рахъалъ дагьал гьечӀо нилъер, доб заманаялдасаги дагьал гьечӀо нилъер руччаби, политикаялда хурхун ругелги, гьединго нилъер экономикаялда хӀалтӀулел ругелги, гьединго общественный хӀалтӀиялда хӀалтӀулел ругелги, кигӀан кӀваниги мунпагӀат жиндирго Дагъистаналъе, Россиялъе гьабизе квербакъарал. Нилъер руго гӀемерал профессорал, гӀемерал кандидат наукаби руччаби, халагье школазде, гьениб дарс кьолел нилъер, бищун кӀудияб бутӀа цӀикӀкӀун буго руччабазул. Халагье нужго гьединго гьаб дару гьабулеб бакӀазде киналгӀаги гьениб 70–80 проценталъ руго руччаби. Дица абиларо, что руччабаца цебе букӀара гьаб рехун танин, гьалда тӀилги кьабун, рокъо гӀодор рукӀине рачӀанин руччабийилан. Бича хисизе рахъарал руччабиги гьел руго, гьезда гъорлъги гӀемерисеб бутӀа намусги бугел, яхӀги бугел, рес къотӀиялъ къватӀир рахъарал чагӀи. Щайгурони, росас гӀура гӀарацги бачӀуни гьечӀони, я гъо рос гьезего гьечӀони, хун ватаниги, ратӀалъун ватаниги, гьагъай чӀужугӀаданалъул буго ункъго лъимер, гьагъай чӀужугӀаданалъул буго щуго лъимер, гьагъай чӀужугӀаданалъул руго дагьаги цӀикӀкӀун лъимал, гьангъол кваназе гьабизе кинаб нух батила гъолъ. Гъой гьечӀонани кандидат наукги, гъой гьечӀони цӀаларав тохтирги, гъолъ батизе ккола нух. Гьединлъидал нилъер гьаб заманалда гъол гӀиси бикӀин жолде руссун руго. Гьагъале гьаниса рокъой унехъ гьада семечка бичулей йикӀун цо чӀужугун, гӀемер гаргадула дун. ЦӀакъ талихӀ къара чӀужу йиго дой. Дой йиго биххун, рукъги биххара, цинги лъимал анкьго-микьго лъимерги хьихьизе ккара, росги чӀвара, гьагъадин чӀужу. Гъолъ авла, дица гьаб семечка бичун хьихьун ругила лъималги, жигоги, гъолъул тӀокӀ рес гьечӀоха. Рес гьечӀо. Дица къокъаб хӀасилалда ячӀун абила, нилъер чӀужугӀадан гӀемериси дагъистанияй, гьей йиго намус-яхӀги цӀунарай, гьей йиго хъизанги гӀунцӀулей, гьей йиго росусеги мутӀигӀай, жинда кӀвара хӀалтӀи рокъоги гьабулей, жинда кӀвара хӀалтӀи къватӀисанги гьабулеб, гьаб заманалъ хисизе гьарун ратани, заманалъ чи хисизе гьавуларо. Заман хисизе гьавула гӀадамаз. Гьеле гьеб заман квешаблъун хисизе гьабичӀел руго нилъер руччаби. Баркала, Хафазу Гамзатовна, бокьиланха цо дурго поэзиялдасан, цо чӀужугӀадамалдехун гьабураб кечӀ батила дур, цо цӀализе гьебги бокьилан. Цогиги чӀужугӀадамалъ гӀезе гьарулаха бихьиналги, гӀезеги гьарула бихьинал. Гьезул талихӀалъухъ ялагьун, гьезул рохелалъухъ балагьун, бачӀуна чӀужугӀадамалъе лъимал кӀудиягӀун хадув рохелги. Ясал рукӀа, васал рукӀа, гъолъул лъимал кӀудиягӀурахъала жиндирго талихӀалде гъой регӀуларо. Гъой цохӀо лъималазул талихӀалдалъун талихӀай йикӀуна. Лъималазул талихӀ къосиналдалъун гъой талихӀ къосарай йикӀуна. Гьан, дица цӀалила «ВатӀанила» абураб кечӀ магӀарул мацӀалда. Щайгурелъул гьениб йиго дир эбелалъулги, инсулги цӀар, ВатӀаналъулги. ВатӀан, мун бокьизе тӀоцебе дида лъицадай малъана гьаб дуниялалда. Лъица абадиялъ унареб хӀалалъ дир хӀайранаб рекӀелъ бикӀараб дур цӀар. ТӀоцебе ихдалил хабарги босун, рохалеб чапарлъун мугӀрузде щолеб, мукъуралда сверун маржанал рараб, нилъер щоялъе щиб дида щурараб. Сардида зодил хан сахаватаб моцӀ бачӀун гъотӀол каранлъ речӀчӀараб мехалъ, балъгояб харбида щурщулел ругел тӀамхаца ишокьи бикьун бикьураб. Июлалъул къоялъ гьурщун гъалалгун, барщараб тӀорщале чӀарадулелъул, дида кверал рахъун дун гьеэдарал, тӀоразищ малъараб мун йокьейилан. Макьухъе ралъизе сардилъ эбелалъ, мугъзада кӀутӀараб тӀеренаб кверда тӀад рахъун рукӀарал хӀалтӀул пинкьазищ дур хӀурмат гьабиян дида гьарараб? ВатӀа мун бокьизе тӀоцебе дида лъицадай малъана гьаб дуниялалда, лъица абадиялъ унареб хӀалалъ дир хӀайранаб рекӀелъ бикӀараб дур цӀар? Баркалла. Рахьдал мацӀ. Дун гьаюраб къоялъ къулун тӀадего, тӀегьилана абуна дида эбелалъ. Гьеб рагӀи букӀана мугӀрул чӀужуялъ магӀарул мацӀалда чӀухӀун абулеб. Дун якъараб мехалъ хахи меседан, дие каранзул рахь кьуна эбелалъ, гьеб рахьдада цадахъ бачӀана дихъе дир умумузул мацӀ, дир магӀарул мацӀ. Дие гьеб мацӀалда магӀарулаца мугӀрузул гӀоразул къиса бицана, къабихӀав Надир-шагь дир умумуца асир гьабураб куц дида малъана. Биччанте гьеб дагьаб хъачӀаб букӀинеб, хъачӀал кьурабазда гӀураб букӀинеб, гӀагараб рахьдал мацӀ, дир магӀарул мацӀ, дицаги кьела мун рахьдада цадахъ, дирго лъималахъе бечед гьабеян. аваразул халкъияб хӀаракаталъул исполкомалъ микьабилеб марталъул хӀурматалда МахӀачев ХӀажил жигарчилъиялдалъун чӀужугӀадан кӀодо гьаюн лъазабун букӀана «МагӀарулай» абураб кечӀалъе къец. Гьеб гӀишруялда жаниб художествоялъулаб берцинлъиялда бихьизабун букӀине кколаан магӀарулалъул хасият, пикрабазул бечелъи, ургъалаби, къо-хӀехьей, хӀалтӀи, къеркьей, ватӀан хиралъи ва узухъда гьелъул гьайбалъи. Къецалде битӀун бачӀана 50-дасей асар, гьезул мухӀканго хӀасил гьаруна гӀуцӀиялъул комитеталъ бищараб, Расул ХӀамзатовасул председательлъиялда жиб араб, Фазу ГӀалиевадал машгьурал маданияталъул тӀогьал гьоркьор гӀахьаллъараб жюриялъул данделъиялда. ТӀоцебесеб бакӀ, 5000 гъурущ, кьуна Дагъистаналъул чӀухӀи ва поэзиялъул кенчӀолеб тӀогьол квацӀи Машидат Гъарибековалъе. Гьелъул конкурсалде бачӀараб «Руччаби бихьиналъ къун рукӀинчӀо доб рагъулъ» абураб асаралъ киналго пана гьаруна. Машидат ХӀажиевналъ рагьулеб буго хӀайранаб ва гьебго заманалда багьадураб образ имам Шамил заманалъул руччабазул. Гьеле гьараб рокьул цӀаялъ къалъараб магӀарулалъул рекӀел гвангъи буго Залму Батировалъул «ЧӀужугӀадан» абураб назмуялъулъ. Абадияб рокьи, гьеб рокьулъ юцун гьаюрай чӀужугӀадан, кигӀан лъикӀха гьеб бугеб. Залму Батировалъе кьуна жюриялъ кӀиабилеб бакӀ, 3000 гъурущ. Лъабабилеб бакӀ, магӀарулалъул тарихияб яхӀалъул кӀодолъиги, къо-хӀехьейги, рокьуе хиянат гьечӀолъиги бихьизабураб Махсуд Зайналабидовасул «МагӀарулай» абураб кечӀалъе, 2000 гъурущ. Гьезие призал кьуна аваразул халкъияб хӀаракаталъул председатель ХӀажи МахӀачевас. ШагӀираз гьаб захӀматаб заманалда магӀарул адабияталъул гьабураб тӀалабалъухъ гьесие ракӀ-ракӀалъулаб баркала кьуна. Абуралъул мах гӀадин, къалищ Шамилил рагӀи, гӀадахъ босуларей чи чан вукӀарав доб мехалъ. Руччаби чучулареб, чи къабихӀлъун къолареб, къадру цӀунизе лъалеб халкъ букӀана доб мехалъ. ХутӀма гьабулев гӀалим, мажгиталъул чӀваразул чихь бихъарал руччаби чан рукӀарал доб мехалъ. ХӀалихьалъигун тӀекълъи тӀадегӀун рачӀунизе, раккин гьумер рагьарас тӀагъур лъечӀо доб мехалъ. ТӀадаб налъи тӀубалел тӀулил вацал руссаби, сурулеб хӀетӀ босараз рачӀо кӀазал доб мехалъ. Рагъдасан тӀураразда тӀагърал рахъун тӀад чӀвазе, чӀвенчӀо кьезе кӀоларел кверлъин чӀвачӀо доб мехалъ. Макъулав хвалчен борчун, мугӀрузул ракь цӀуничӀел, руччаби инсул рокъор гӀун рукӀичӀо доб мехалъ. РухӀли тӀогьазда тӀад буго рещтӀунеб Шамил как ахӀизе буго къачӀалеб. Къуркьизе къасд гьечӀел магӀарулазул гӀурччинаб байрахъалъ буго бихьулеб. гъазаватилан, иман чоде тӀаде вахунеб буго, хвел-печелищалъе къеркьезе ругин, къачӀиха гьес хвалчен бахъулеб буго, хвел гьечӀебищалъе къеркьезе ругин, къачӀиха гьес хвалчен бахъулеб буго. Чуязде рахъана мугӀрузул цӀумал, цӀадулъе лъугьана лъиго къуличӀеб. ЧӀухӀиги цо буго, цинги цо буго, беразул кӀиябго багъулеб буго. Бихьинчилъи кибго чучуларилан, чилъи ТӀадегӀанав имам кӀалъана. Нилъерго ракьалъул къадру цӀунейин, цӀокъун тушманасул сверун тӀерхьана. Нилъерго ракьалъул къадру цӀунейин, цӀокъун тушманасул сверун тӀерхьана. Даб цебегӀан букӀараб хъвадарухъабазул союзалъул аваразул секциялъул заседаниялде босун букӀана магӀарулазул гӀолохъанал хъвадарухъабазул творчествоялъул хӀакъалъулъ суал. Данделъи бачана дуниялалъул машгьурав шагӀир Расул ХӀамзатовас. Гьаб соналъ, гьаб 10 соналъ данделъичӀо хиса-басиял гъуккалде ккарал лъугьа-бахъиназ, квалквалищ гьабураб, лъикӀалъищ гьеб бугеб, квешалъищ бугеб лъаларо. Амма литературалда гъоркье рачӀунеб буго цӀияб гӀел, гъоз бачӀунеб буго цӀияб, гъозул цӀияб гьаракь, цӀияб гухӀи, цӀияб рухӀи, цӀияб гӀакълу тӀаде жубалеб бугони. МагӀарул гӀемерал руго хъвадарулел чагӀи, амма умумулъун рагӀарал, гьав лъикӀайилан, гьав квешайилан ун бихьизе чи гьечӀо киналго гьоркьохъе хӀалалда, гьоркьохъе хӀалал литературалъе бищун квешаб хӀалалго. Квешабил авлаз. Я цебе букӀине ккола, я нахъе букӀине ккола. Гьенир кӀалъана секциялъул руководитель МахӀсуд Зайналабидов, Дагъистаналъул халкъияв поэт ГӀабдулла Даканов, «Лачин» журналалъул редактор, Дагъистаналъул культуралъул мустахӀикъав хӀалтӀухъан МухӀаммад Хириясулаев ва цогидалги. Киназего рокьана ва Расул ХӀамзатовас рехсана гӀолохъанал хъвадарухъаби Залму МухӀаммадовалъул, Сиятханум ГӀисаевалъул, МухӀаммад Мансур ХӀамидовасул асарал. Дун лъазе вокьани кьурул рагӀалда мугӀрузда вижарав ритӀухъав инсан, ХӀамидил Ясинил МухӀаммад Мансур, хӀакъикьа хӀинкъарав Аллагьасул лагъ. Рахьдал мацӀ. МагӀарул мацӀалъул мацӀ къотӀун буго, берал руго рахъун, чехь буго бихъун, ханда гьабураца лъурдулги гъурун, гъвала гьабун буго гьаб дир мацӀалъул. МагӀарул мацӀалъул мицӀирги бекун, канлъи гьечӀеб лахӀту тун буго гьелъий, гороялъ бухараб хур гӀадин гьабун, гьобоялъ балъаргъун гъурун бан буго. МагӀарул мацӀалъул мацӀи кӀочон тун, кӀудиял улбузул азбарги рехун, «Слава Богуйила, божие мойилан» Аллагьасул лагъзаз реццлъи гьабулеб. Дир хабаде тӀаде тӀерене хъван тиракь, амур хъвалеб гьаракь дида рагӀизе. Дир хабаде тӀаде тӀерене хъван тиракь, амур хъвалеб гьаракь дида рагӀизе. Хабал тӀарадасан каратӀ гьабун те, кечӀ ахӀулеб хӀасрат дида бихьизе. Хабал тӀарадасан каратӀ гьабун те, кечӀ ахӀулеб хӀасрат дида бихьизе. ТӀамурги тала те макьилъ сагӀаталъ, берцинал ясазул тӀохьазда хъвазе. ТӀамурги тала те макьилъ сагӀаталъ, берцинал ясазул тӀохьазда хъвазе. ТӀалай духъан лъугьун эздаса юргъан, хӀасратал сариназ цӀахӀан бахъизе. ТӀалай духъан лъугьун эздаса юргъан, хӀасратал сариназ цӀахӀан бахъизе. Нилъер умумузул батараб гӀадат буго ургъелги рохелги бикьизе харабазухъе унел. Къаси нилъги щвела магӀарулазул Малла Насруддин. РагӀиги пасихӀав, каламги кополав, живихьидал гӀадамазул рекӀелъ рохелги, гьумералда гьимиги бижизавулев нилъерго МахӀмудацихъе. Ассаламу гӀалайкум, дадал хириял тӀанчӀи. ГьабсагӀаталъ дица нужее цӀалила богӀолъ гьоло гӀадав, гьарцӀулъ нах гӀадав, борхатаб зоб цӀураб цӀвабзазда гьоркьоб моцӀ гӀадин кенчӀолев Дагъистаналъул халкъияв поэт, мунагьал чураяв ЦӀадаса ХӀамзатица жиндирго хириял лъималазе сайигъат гьабураб гьаб кечӀ. Вори, цӀали, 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 дир цӀодор, цӀияб гӀумру тӀигьазаби, берзул нур, бецӀлъиялде данде рагъ бай, багьадур, ракӀги мацӀги бацӀцӀад-цӀуни, цӀалдохъан. Эбел-инсул адаб гьаби, дир лачен, учительгун рекъон хӀалтӀи, дир хӀерен, тӀахьаздехун хурхен гьаби, дир гьитӀин, гьунар тӀокӀав вокьулин дие цӀалдохъан. ЦӀикӀкӀаразул адаб цӀуни, дадал тӀинчӀ, дандиялгун недегь вукӀа, рекӀел хӀинчӀ, ракӀалдасан лъазе гьаби гьаб дир кечӀ, культурияб нух цӀунулев цӀалдохъан. Гьанже Расул ХӀамзатовги нилъеца гьоркьов виччан тезе бегьилароха, цо гьесул цӀогьабазул кечӀги ахӀилин дица нужее. Киналаги бакӀазда, киналаги санаца, сордо гьоркьо инчӀого, цӀогь буго улкаялда, гӀисинал цӀогьал руго, тӀаси чӀахӀиял цӀогьал руго, цуяца хула цӀула, цойгида цӀунгун тола, гъос бикъула аскуна, дид ибецӀизе ккола, росги гӀайибечӀев чи вачун жанив рехула, ва ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-байли ва ба-бай, цояз гьаказ бикъула, цояз хъвераз бикъула, гъуркьан ратӀа босула, тӀад ругиз бох бикъула, кибго буго мекъаб квер, бикъулеб буго улка, бикъуге, малъула, малъула, малъулизго бикъула, бикъула, гъос бикъула аскуна, дид ибецӀизе ккола, росги гӀайибечӀев чи вачун жанив рехула, ва ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-байли ва ба-бай, кӀулал тӀутӀу микъула, тӀохал ролъу микъула, цо-цо рекъо микъула, кӀи-кӀи рекъо микъула, 40 ясалъ цадахъ цолъун рекъо микъула, цо гӀанкӀу бикъарасе гӀадлу буго кьварараб, 1000 бикъарасул гӀакъилу буго гьавулев, гъос бикъула аскуна, дид ибецӀизе ккола, росги гӀайибечӀев чи чӀухӀун жанив рехула, ва ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-байли ва ба-бай. Бикъун гьекъолеб буго, бикъун кваналеб буго, бикъун ретӀунеб буго, бикъун рекӀунеб буго, бикъулеб буго улка, квералгин килщал рекъон, бикъуге, малъула, малъулизго бикъула, гъос бикъула аскуна, дид ибецӀизе ккола, росги гӀайибечӀев чи чӀухӀун жанив рехула, ва ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-байли ва ба-бай. Гьаб къасисеб магӀаруллъиялъул бицен тӀубараб ва рагӀа-ракьанде щвараб букӀинаро нилъ магӀарухъе щвечӀони. Цоялдаса цояб берцинаб, жиндир-жиндир кӀудияб тарих бугеб, чанги лъикӀал гӀадамаз жаниб гӀумру гьабулеб, гӀемерал руго магӀарухъ росаби. Къасисеб сапар нилъеца бухьине буго гьуинаб цӀивилги, цӀорораб лъимги, тӀамаб пихъги бугеб, жиб кинабгоялде тӀаде яхӀ-намус цӀунизе лъалел гӀадамалги жанир ругел, сорун мугӀруцаги ккун, росу бакьулъан ГӀанди-гӀор чвахулеб Гумбет районалъул Гъоркьинхо росулъе. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал! Жакъа дица нужее бицина бахӀарчияб Инхо росдал тарихалъул цо-цо тӀанчал. Гъоркьинхо росу. Гъоркьинхо росу ккола Дагъистаналъул некӀсиял росабазул цояб. Гьелъул буго бечедаб, гӀемерал захӀмалъаби, къварилъаби хӀехьезе ккараб тарих. Росу буго тӀабигӀаталъул цӀакъго берцинаб бакӀалда. Росу сверун ккун буго рорхатал гохӀаз, щобаз. Росдада аскӀоб буго НакӀкӀи рохь. Цебесан чвахулеб буго гьалагаб ГӀанди-гӀор. Росдада сверухъ руго гӀемерал лъарал иццал. Бицен буго, Инхо абулеб цӀарги иххал абураб рагӀиялдасан бачӀараб бугилан. Щайгурелъул росу иххал, лъарал гӀемераб бакӀалда бугелъул. Росдада сверухъ буго гьарзаго тӀамаб пихъ ва цӀоросел кьол лъалъалел ахал ва хурзал. Бицен буго, бищунго Дагъистаналъе захӀматал ракъул соназдаги Инхдерда ракъи бихьичӀила. Гьарзаго пихъ, тӀощи кьолел ахал-хурзалги захӀмат бокьулел гӀадамалги рукӀиналъ. Инхо росу буго хьиндалъиялъул бакьулъ, Дагъистаналъул гӀемерал районазде ва Чачанлъиялде нух бикьулел бакӀалда. Гьединлъидал жибго бугеб бакӀалдалъунги, тӀолабго заманаялъ Дагъистаналъул эркенлъиялъе ва чияда бараблъун гьечӀолъиялъе гӀоло гьабураб къеркьеялъулъ, ислам цӀуниялъулъ ва щулагьабиялъулъ лъураб бутӀиялъул рахъалъ Инхо ккола бищунго машгьурал росабазул цояб. Нилъер ватӀанги динги эркенлъиги цӀунун, цӀар рагӀарал имамзабаз гьабураб къеркьеялъулъ жигараб гӀахьаллъи гьабуна нижер росулъ гӀадамаз. Дагъистаналъул историялда жидерго цӀар хъварал руго ГъазимухӀаммад имамасул кумекчи рагъухъаби НурмухӀаммад апанди, НурмухӀаммад дервиш, Шамил имамасул бахӀарчияв наиб СагӀид, рагъухъан бахӀарчи Къокъав Дибир. 1917-абилеб соналъул Октябралъул революциялъ ва гьелдаго хадусеб граждан рагъалъ кӀочонареб лъалкӀал тана Инхо росдал тарихалда. Инхдерица революция къабул гьабичӀо, гьелъул рахъ кквечӀо, гьелъул гӀаксалда Нажмудин имамасул нухмалъиялда гъоркь халат бахъараб къеркьей гьабуна большевиказде данде. Инхо росу букӀана Нажмудин имамасул аслияб мугъчӀвай гьабулеб росабазул цояблъун. Инхоса тӀарикъаталъул устарзаби Дарвиш МухӀаммад-хӀажи ва Сиражуддин-хӀажи рукӀана имамасул божарал гьудулзаби ва бажари бугел рагъул церехъаби. Нажмудин имамас ахирисеб кӀалъай, вагӀза гьабуна гъоркьа Инхо росулъ. Нажмудин имамас ахирисеб рагъ гьабуна Инхдерил Щулалъул гохӀ абулеб мегӀералда. Гьелдаса хадуб росу большевиказ бахъула, хадуб бухӀула. 20-абилел, 30-абилел соназда росулъа репрессировать гьарун ккуна 25 чи ва тӀокӀал гьел тӀадруссинчӀо. КӀудияб ВатӀанияб рагъда Инхо росулъа гӀахьаллъана 60 чи, гьездасан бащдал тӀадруссинчӀо. Дагъистаналде чачаназул экстремистал тӀаде кӀанцӀараб мехалъ, нижер росулъ гӀуцӀун букӀана ополченцазул отряд ва мадугьалихъ ругел росабазул гӀолохъабигун цадахъ районалъул гӀорхъи цӀунун чӀана моцӀанасеб заманалъ. Ва гьединго нижеца бажарараб материалияб кумек гьабуна рагъухъабазе ва къварилъи ккарал росабазе. Нижер росулъ гьечӀо цониги вагьабиял, росулъ гьабула умумуз гьабула батараб динги, гӀемерисезухъ буго тӀарикъат. Нилъеда киназдаго тӀадаб буго умумузул бахӀарчияб тарих лъазабизе, гьелъул хӀасил гьабизе, гьелъул мурадги ккола нилъер лъималазул лъикӀаб авадан гӀумру букӀинаби, рекъел ва рагӀи дандеккей букӀинаби. Жакъа къоялда бугеб нижер лъикӀаб гӀумруялъ нилъ налъулаллъун руго ритӀухъал, захӀмат бокьулел, къо хӀехьолел бахӀарчиял умумузе. ГъуркьинхӀуб, кидаго гӀадин, жакъаги кӀудияб кӀвар кьола динияб рахъалде. Росулъ хӀалтӀизабула цоцалъ жахӀда-хӀудуц гьечӀого кӀиго-лъабго батӀияб тӀарикъат. ГӀажаиблъи гьабизе бачӀуна лайла-зикруялъул сверуда хъат кьабун, жазну бачӀун, гӀолохъанлъун рачӀунел гьал руччабазда. Гьабги Аллагьасул хӀикмат батилаха. Гьабурасул гьабураб къабул гьабун батаги. Гъоркьинхо росу ккола Гумбет районалъул бищун кӀудиял росабазул цояб. Росулъ буго гьоркьохъеб школа, участковая больница, культураяб рукъ, детясли, библиотека ва гьел гурел цогидалги культураял ва ракӀу-рахъиналъул учреждениял. Росулъ буго 10-15 гӀанасеб жалго бетӀергьаналниги яги серпиялъулниги тукаби. ЧӀезабун буго хӀазирщинаб къайи, бежула хинаб чед. Росулъ бакӀлъан буго ункъо-щугоялде машинаби хьвадулеб федеральный нух. Нухлул цо бутӀаялда асфальт тӀумула. Паланда буго росдал мегъал лъугӀизегӀан нух асфальтировать гьабизе. Гьединго балеб буго спортзал. Цого бащдаб километралъ рахъазул раралги лъун, гӀадамазул ракьул цо бутӀа лъалъазе бачун буго лъим. Гьединас кьуна гӀадамазул захӀматаб хӀалтӀи бигьа гьабизе. Гьединго паланде босун буго 10 километралъ раралги лъун, хутӀараб Ахал-Хурзал лъалъазе рикӀкӀадасан лъим бачине. КъачӀан лъугӀун буго росдал авалалде бугеб гӀурутӀасан бараб кьо. Бана гӀуруца унеб ахур цӀунизе дамба ва бугьаби. Инхтерил ахикь бижулеб аслияб нигӀмат ккола курак, хехго барщ ва ахбазан. 1991-абилеб соналъ риххана росдал колхоз ва киналго ракьал щвана гӀадамазухъе. ГӀуцӀана фермерский ва крестьянский магӀишатал. Лъалаго чӀаголъана рехун тун рукӀарал Ахал-Хурзал. Ахиралда абизе бокьун буго магӀарулазул цолъиялъул, киназго цо жо бицуна, амма гьабизе ккараб мехалъ рахъ-рахъалде жидерго гьоко цӀала. МагӀарулал цо кӀалдисан кӀалъани ва цого бераз сверухъ балагьани, гӀицӀго магӀарулазе гуребги кинабго Дагъистаналъе пайда цӀикӀкӀараб букӀина. Гьанже, хӀурматиял магӀарулал, нилъ балагьила жакъасеб къоялъги росдал гӀадамаца цӀунун хӀалтӀизабулеб цо некӀсияб гъоркь-инхтерил гӀадаталъухъ. Дие гьаниб абизе бокьилаан, ниж рачӀун ругин рагӀидал, цо бащдаб сагӀаталда жаниб гьитӀинал, кӀудиял батӀалъи гьечӀого, кинабго росуго бакӀарун гъираялда бихьизабуна гьез умумуца жидее тарал гӀемерал гӀадатазда гьоркьоса цояб. Иман бугел, адаб бугел, гӀурми бугел, гӀакълалги рукъаласа бергьарай росасаса къараятаги. Гьаб буго нижер росдал цебегоси гӀадат. Бертазул ункъабилеб къоялъ бахӀарай ячунаан иццде. Гьеб магӀарул гӀадатал рекъон цӀураб гӀелед ккола битӀккеялъул, икъбалалъул, талихӀкӀиялъул, нухбитӀиялъул гӀаламалъун. Гьединлъидал гьай ункъабилеб къоялъул лъадае ячиналъул гӀаламатги кколаан гьеб, гьезул рокъобе талихӀги, рохелги, цинги икъбалги бачӀин. КӀудияца гьабурабги абун, росдал гӀадатги цӀунун, гъира-шавкъалда къачӀа кӀатӀан, къватӀир рахъарал гьал гьитӀинал ясазухъги балан, дида ккола, гьазул умумуца цӀунараб гӀадин, гьазги жидерго лъималазухъеги, лъималазул лъималахъеги кьелин росулъ батараб гьаб гӀадат. Дин-ислам. Дин-исламалъул бацӀцӀалъиги, шаргӀиял нухалги цӀунулаго, нилъер умумуца, наибзабаз ва муридзабаз тӀуна жидерго би, кьуна жидерго гӀумру. Жакъа къоялъ Дагъистаналда руго рагьун гӀемерал машгидал. Кинаб пайда босула бугеб бусурбабаца гьеб рагьараб машгидадаса, кьураб ресадасаги, нилъее баян гьабизе буго Дагъистаналъул муфти, жиндица маслигӀаталъеги идараялда гьабулеб хӀалтӀиялъеги цӀакъ кӀудияб кӀвар кьолев АхӀмад-хӀажица. АхӀмад-хӀажи, мунги дуда цадахъ рукӀаралги цодагьал церегӀан руссана кӀудияб сапаралдаса. Аллагьас къабул-маламатаги нужеца тӀубараб хӀежги гьарурал зияраталги. АхӀмад-хӀажи, бокьилаан цо гьадинаб суалалъе жаваб кьезе. Гъоркьиса дин-ислам багьанде ккун цо-цо диниялин абулел гӀадамаца кӀудияб балагь бачун бачӀана Дагъистаналде. Гьединаб балагь такрарлъичӀого букӀине кинаб хӀалтӀи гьабулеб бугеб диниял идараялъ ва кинаб хӀалтӀи гьабулеб бугеб диниял гӀадамазда гьоркьоб рикьалги ккечӀого рукӀине? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ТӀоцебесеб хӀежалда тӀасан Аллагьас нужги киналго ахӀунги ратаги хӀежалде, гьеб хӀеж къабул гьабуразул баракатги киналго дагъистаниязе гӀамго гьабеги, гьеб гӀамлъараб мехалъ, гьаниб гӀасилъиги дагьлъула, питнаги дагьлъула, халкъги цолъулаха. КӀиабизе гьаб Дагъистаналда гъоркьиса ккараб жо такрарлъунгутӀизе щиб хӀалтӀи гьабулеб бугебил абунани, гьеб гъоркьиса ккараб жо ккунгутӀизе гӀемераб хӀалтӀи гьабун букӀана динияб идараялъ. Гьелъ дица толаха Дагъистаналда ругел гӀалимзабазул гӀезегӀан кӀудияб хӀалтӀи гьеб жоялда гъорлъ бугила рагъ ккунгутӀиялъе. КигӀанго гьел гӀалимзабазе къимат цоги чагӀаца кьечӀониги, дица кьола, Аллагь разилъеги, нахъе ккун гьединаб гӀазаби гьабизе тавфикъги кьеги гьезие. Гьанже ккунгутӀизе щиб хӀалтӀи гьабулеб бугеб, ялъуни халкъ цолъиялъе щиб хӀалтӀи гьабулеб бугеб абураб суалги. Кидаго гӀемерисеб нилъер гӀадат бугоха, бикъугеян абула, абулеца бикъула, гьедин букӀунаха нилъер. Ва амма нижеца халкъ цо гьабулеб бугилан ниж ахӀдоларо, халкъ цолъулел ишал гьарула гӀалимзабаца, гьеб кидаго бихьулаги буго киналго чагӀазда. Гьедин Аллагьас хъватин гьабулаги буго, щибго нация батӀалъи гьабичӀого, цинги щибго росаби батӀалъи гьабичӀого, нижер хӀал кӀвараб бакӀалде, ахӀараб бакӀалдеги уна, маслахӀаталги гьарула, цинги питна гӀодобуссинабиялъ хӀалтӀиги гьабула, дин бичӀчӀизабиялъе хӀалтӀиги гьабула. АхӀмад-хӀажи, цоги гьадинаб суалалъе жаваб кьезе бокьилаан дуца. Кинаб хурхен бугеб нужерги хӀукуматалъулги? Ва кинаб динияб нух, шаргӀияб нух билълъинабизе бегьулеб гьаб бугеб конституциялдаса къватӀирехун инчӀого? Кинаб рес бугеб гьеб хӀалтӀи гьабизеян? ТӀоцебесеб суал бугоха, хӀукуматалъул чагӀазулги нижерги кинаб отношение бугебилан абураб. Гьеб цо-цо чагӀазе цо бокьулареб гӀадинаб суалги буго гьеб, дие кутакалда бокьулеб суалги буго гьеб, дие бокьула гьеб суал. ТӀоцебесеб вачӀараб къоялдаса нахъе дида цере рукӀараца кутакалдаго лъикӀ абулеб букӀараб жо буго гьеб, дихъа дагьаб-макъаб гурун бажарулеб гьечӀеб. Гьел хӀукуматалъулгун чагӀазулгун дир гӀезегӀан лъикӀаб отношениеги буго, гьезулгун бухьенги буго, гьезулги нижецаги хӀалтӀиги цадахъ рекъон гьабула. Кинила абунани, кӀиго вацас гӀадин. КӀиго вацасул мисал букӀунаха, жинди-жиндир хозяйствоги букӀуна, чӀужу, лъимал, хозяйство, магӀишат, цинги бугони гӀарцул счёт-сейф батӀа-батӀа букӀуна кӀиявго вацасул. Ва амма цояв вацасде щиб бугониги къварилъи ккараб мехалъ, гьав вац вахъун цевеги кӀанцӀун гъосда цевеса хвезеги хӀадурги букӀуна, гъосул ккараб къваригӀелги тӀубала гьав вацас. Гьасде бачӀани гъосги гьавула. Ва амма хозяйствоялда жанир ругел ишабазде гъул гӀахьаллъизе лъикӀаб букӀунаро кӀиявго вац. Гьедин нижги гӀахьаллъулароха. Гьеца хӀаракат бахъула, хӀукуматалъул я выбор букӀа, я гьелда релълъараб цоги хӀукуматалъул бюджет букӀа, яги цо кӀудияб хӀакимлъи букӀа, гьелде гъоркье гӀахьаллъуларо ниж. Гъоздаги нижеца гьарула, нижеца исламалъул иш нижеца гьабизе те, ниж гъолъул специалистал ругелъулилан. Гьеб къагӀидал нижер жакъа лъизегӀан гьанже кӀиго сон буго дир тӀубала, нижер хӀалтӀи гьедин гӀуцӀун ина буго гьабсагӀат, гьезде дир щибго абизе жо гьечӀо. КӀиабизе, законалда къватӀиреги рахъинчӀого гьабизе щиб рес бугеб? Гьеб суал кьей цӀакъго бокьана дие. Гьеб кутакалда цӀакъ лъикӀаб суал буго. Законалдасан къватӀир рахъунгейилан абула кидаго шаргӀалъ. Гьаб бугеб конституциялда рекъон рукӀайилан. Гьаб захӀматаб заманалда гӀун бачӀунеб гӀел квешаб нухалдаса махӀрум гьарун, битӀараб нухда лъезе кинаб хӀалтӀи гьабулеб бугеб динияб идараялъ? Гьелъулги нижеца общий хал гьабунани, гӀемераб хӀалтӀи гьанже 50 процентил абуни гьереси ккеялда хӀинкъунги вуго дун. ГӀемераб хӀалтӀи нижеца гьеб рахъалде буссинабула. Щай? Жакъа дун гьанив вуго, дунил абунигиха нилъха. Метер нилъ хун хадур, нилъер лъималаца нилъеде гӀайиб чӀвазе жо нилъеца гьабизе белищха, тӀокӀаб жо гьабичӀонигиха. Гьанже гьедин бугелъул гьелъие нижеца тӀоцебесеб иргаялда мадрасаби, машгидал, гьеб гӀуцӀиялда, гьениб гӀадлу-низам бугел имамзаби рукӀиналда, гьез мисал бусурбабазда бихьизабиялда тӀад хӀалтӀи гьабула. ТӀоцебесеб иргаялда. КӀиабилеб иргаялда нижеца хӀаракат бахъула школазда, цинги гьал чӀахӀиял вузаздайилан абулаха, институтазда, гьенибги ислам бицине. Гьелъул магӀна кколароха ислам гъозда гьабизабизейилан абураб. Ислам бокьарав чи вугонани, ислам гьадинаб жо бугилан бичӀчӀизабизе. АхӀмад-хӀажи, дур магӀарулалдехун абизе рагӀи батани яги гьабизе хитӀаб батани, дур къаси рес буго гьеб гьабизе. МагӀарулаздеги абизе жо буго дир гӀемер. Гьел магӀарулазде дица абила, цо дагьал ургъизеги ургъун, ахӀмакъал жалги гьаричӀого, напсги къезабун, гьаб саламат гьарагӀаби руго дица абулеб жоха. ЧӀухӀиялъ, 70 соналъ гӀибадаталда букӀараб, малаикзабазда гьоркьоб букӀараб иблис гьаб халкъалъ нагӀана кьолеб бакӀалде ккана чӀухӀиялъ. ЧӀухӀиги буго, дун лъикӀав вугойилан абураб рагӀи. Дун лъикӀав вугойилан дица абичӀонани, дагӀба кколаро. Гьалдаса лъикӀаб таблеткаби я магӀарулазе, я цогидал даргиназеги цоцинчияс гьечӀо. Дун лъикӀав вугойилан абуге, лъикӀавлъун рихьизе ккола дов цо чи. Хасго гьезде дица абила, гьаб чӀухӀиги нахъе босун, берцинго гӀодореги руссун, Аллагьги аварагги разияб къагӀидалда хьвадейилан, хьвадизе тавфикъ кьейилан Аллагьасде гьарилаха. Баркалла. Вуго Дагъистаналъул нилъ чӀухӀизе ккарав вас. Гьев кидаго къварилъиялдаги, гӀатӀилъиялдаги, жиндирго миллаталда ва Дагъистаниялда аскӀов ватула. Гьес гьарурал лъикӀал ишазул чанги тӀехь хъвазе бегьула, гьес кумек гьабурал гӀадамазул рикӀкӀен гӀемераб буго. ТӀвакӀараб ракӀалъул, бахӀарчияб гӀамалалъул, гӀатӀидаб квералъул, жинда гӀелмиябги, хӀукуматалъулги, диниялги нухал цадахъ рекъон бачине лъалев магӀарулазул лебалав цевехъан ХӀажи МахӀачев. Гъоркьиса Дагъистаналде къварилъи бачӀараб мехалъ, гьев тӀоцеве щвана Болъихъеги. Гьес жиндие хасиятаб бахӀарчилъиги бихьизабун, жигараб гӀахьаллъи гьабуна хъачагъал нахъ чӀваялъе ва тӀолабго рагъул ишазулъ. Гьеб кинабго хӀисабалдеги босун, гьаб моцӀалъ ХӀажи МахӀачевасе кьуна нилъер хӀукуматалъул бищун кӀудияб даражаялъул орден. Нижеца киналго магӀарулазул рахъалдасан баркула, ХӀажи, дуда, гьарула дуе жеги чанги орденалги бергьенлъабиги. Ва къабул гьабе сайгъаталъе дуниялалъул шагӀир Расул ХӀамзатовас ХӀажи МахӀачевасде гьабураб кечӀ. Дур цӀа кинчӀолел цӀадулал пирал, цӀваби кинал ругел салатавалда, сапаралъ унелъул лъел гӀеретӀги цӀун, дуда данде чӀвалей чӀужугӀадан щий? Дилималъул тайга толеб мехалда, дуе тӀохде вахун тӀамур хъвалев щив? Жеги гьитӀинго Хасавюрталда гӀисин лъималазулъ лъалев атаман, жегиги гьитӀинго Хасавюрталда гӀисин лъималазулъ лъалев атаман. Рачел борччинелде, чутӀ лъолелде, кьералъул васазул нусил командир. Кинаб мегӀералда цӀа бакканиги, цӀараб мехалдаса хехго щолев мун. Дир жахӀда гьечӀо духъ бахӀарал сонал, дунги гьоркьов течӀо гьелъул гухӀиял. Рокьул АхӀулгохӀде МахӀмудил мурид, дицаги ахӀана Аве Мария. Рокьул АхӀулгохӀде МахӀмудил мурид, дицаги ахӀана Аве Мария. Дур ботӀрода бугеб бухари тӀагъур, кьурдиялъе лъечӀеб лъала нилъеда. Лъиего дуца гьеб тӀаса бахъичӀо, гьаб Дагъистаналъе мугӀрузе гуре. Гьанже Кавказалда данде рижиги, Дагъистанин абун цохӀо кечӀ буго. Васал гьечӀев дица васасе гӀадин, васиятги гьабун гьеб дуе тела. Васал гьечӀев дица васасе гӀадин, васиятги гьабун гьеб дуе тела. Васал гьечӀев дица васасе гӀадин, васиятги гьабун гьеб дуе тела. ХӀурматиял магӀарулал, кинаб борхатаб магӀарда гӀумру гьабулел ругониги, нилъер миллаталъе хасиятаб буго дуниялалда лъуна бахъунелъул цӀех-рех гьабулеб, гӀелму-лъаялде кӀудияб кӀвар кьолеб. Гьелъул хӀасиллъун ккана нилъер цӀар рагӀарав гӀалимчи, Дагъистаналъул гӀелму цебе тӀеялъе жинца чанги соналъ квер бакъарав, кинацаго къадру-къимат гьавулев ХӀамзатов ХӀажи ХӀамзатович Россиялъул гӀелмияб академиялъул унго-унгояв академиклъун вищи. Гьаб къояз МахӀачхъалаялда ХӀажи ХӀамзатович кӀодо гьавизе ракӀарун рукӀана Дагъистаналъул цӀар рагӀарал гӀалимзаби, депутатал, Госсоветалъул нухмалъулел хӀалтӀухъаби, хъвадарухъаби ва журналистал. Гьел киналго данде ракӀарана жив кидаго жиндир миллаталъул ургъел-агъазалда вукӀунев Пачалихъалъул Думалъул депутат ХӀажи МахӀачевас. ХӀажица гӀалимчиясе сайгъат гьабуна «Волга» машина ва загьир гьабуна гьесие гӀелмуялъулъ жеги тӀадегӀанал бергьенлъаби щвей мурад букӀин. Гьебго данделъиялда ХӀажи ХӀамзатович киналго разилъун вищана ЦӀи ГӀур цӀараб ХӀажи МахӀачевасул цӀаралда бугеб фондалъул президентлъун. Гьеб фондалъ кумек гьабизе буго гӀалимзабазе, цӀалул заведениязде, гьенир цӀалулел бищун лъикӀал студентазе кьезе буго 1000 гъурущ стипендия, аспирантазе кьезе буго 1500 гъурущ, ХӀажи МахӀачевасул цӀаралда бугеб стипендия. Рахъ кквезе буго гьединго культураялъул хӀалтӀухъабазул. Иншаллагь, гьеб фондалъул нилъеца хадусеб передачаялда жеги гӀатӀидго бицина. Цоял жидерго мацӀ лъаларин, гӀадат, гӀамал лъаларин чӀун ругел заманаялъ, цогиял жидедасаго гӀетӀ чвахун, нилъерго адабият, маданият цӀуниялда тӀад хӀалтӀулел руго. Гьединлъун ккола жиндир гӀумру кьурдуялъулъ батарав, жиндие Аллагьас кьураб гьунар жеги камиллъизе гӀемер хӀалтӀулев, Дагъистаналъул ва Россиялъул искусствоялъул мустахӀикъав хӀаракатчи ГӀали МухӀаммадгӀалиев. Дур ансамбль Дагъистаналда киналниги гӀадамазе бокьулеб, кутакалда урхъун балагьулеб, гьединаб кутакаб искусстволъул хӀикматаб, гӀаламатаб гьунарлъун лъугьун буго. Гьелъие узухъда дур дурго гьунаралъулги, дурго хӀасраталъулги, шавкъалъулги аслияб кьучӀлъун буго гьеб дур гьунар. Амма цохӀо дурго гьунаралъ кинаб жо гьабизе рес гьечӀо. ТӀавап борхатаб букӀизе ккани, хӀукуматалъул чантаги тӀеренаб букӀани, нахъаса кверчӀвалев чиги гьечӀони, гьелгощин гьунарал щвезе рес гьечӀо. Вугищ дур гьедин кумек гьабулев чи? Дуе бокьараб мехалъ кумекги гьабулев, дуца абурабги гьабулев, лъималазеги дуеги къваригӀараб жо гьабулев ватани, гьев чиясда цӀарги щиб? Вуго гьединав чи, бихьинав чи, нилъер Дагъистаналда цӀар рагӀарав депутат Госдумалъул ХӀажи МахӀачев. Жакъа гьев час гурони цебего 1993-абилеб соналъ гьев час кумек гьабуна ансамбль «ВатӀаналъе» къватӀир рахъине пачалихъалде, Англиялде. Доба букӀана международный фестиваль. Гьелъие хӀаракат бахъана гьев час кумек гьабизе. Гьанже гурони кидаго нижеда аскӀов вукӀарав чи вугев чи, амма жакъа абуниги, захӀматаб заманалдин амлухъ нураца битӀар буго. Жакъа нилъер культураги искусство гьечӀони, нилъ щалго гуро чай хутӀула. Баркалла гьев чиясе жакъа гьеб гьабураб хӀурмат гӀисинал лъимазе. Цоги гьадинаб суал. Нилъер умумузул гӀадаталги, умумузул берцинлъиги, умумузул адабият, маданиятги, балагьараб мехалда мацӀги, кинабго цо кинабали лъаларел гӀиллабаздалъун хъарцинлъун унеб буго. Дур искусство, дур кьурдул искусствоялда жаниб, дуца гьеб магӀарулазул гӀадатги хасиятги кинабниги бугеб бечелъи магӀарулазул нилъер умумузул цӀилъизе гьабизе, цо кинабали батӀияб нух бугин дурин ккола. Кинаб къайдалъ дуца гьеб нух батулеб? Кинал нухал, кинал хӀалтӀаби дуца гьарулел гьеб магӀарулазул гӀадатги, цебехун букӀараб кинабниги берцинлъи цӀунизе гӀоло? Нилъеца жакъа нилъерго умумузеца тараб, малъараб, нилъеда гӀисин лъимаздаги, чӀахӀазеги, эбел-инсуцаги тарбия кьураб жо, нилъеца кьезе ккола жакъа гӀисин лъимазе. Лъимазе, чӀахӀазе малъизе, чӀахӀазе уважение гьабизе, гӀисиназеги адаб гьабизе. Гьеб гурони, нилъеца цӀунизе ккола жакъа кьурдабиги, нилъер гӀадаталги, гьарулебщинаб жо нилъер умумуца нилъеда хадур тараб жо нилъеца цӀунизе ккола. Жакъа кьурдубацаги, кьурдудацаги, кечӀ ахӀаралъги, ретӀарал гъозул костюмазул жоги нилъеца бихьизабизе ккола. Нилъер некӀо рукӀарал кьурдабиги бихьизабизе ккола гӀадамазда. Культура хвезе бегьуларо нилъер. Я магӀарузул ва жо Дагъистаналъул абил дица. Гьав гьитӀинав жеги нечунго залбакьулъ вахъун чӀун вугев васасулги цо кӀиго соналдасан тирияб кьурдухъан вахъин ккола дида. Щайгурелъул, гьасул рекӀелъ умумузул батараб кьурди лъазабизе анищ букӀинчӀевани, гьав вачӀинароан гьаниве. Всё, да? Бижизе те нилъер миллаталъул киналго лъималазул рекӀелъ ватӀаналдехун рокьиги, жидерго ракьалдехун берцинаб бербалагьиги. ГӀезе те гьел магӀарул яхӀ-намусалъул магӀна бичӀчӀулел, умумузул адаб-хӀурмат гьабулел ва гьезул батараб лъикӀаб гӀамалги, гӀадатги, хасиятги цӀунулел. Хириял магӀарулал, гьалеха ахиралде щвана къаси нижер нужгун букӀараб дандчӀвай. Нижеца нужее гьарула сахлъи, аваданлъи, щивав хъизамалъе рохел ва талихӀ ва хадусебги нижгун рохалилаб дандчӀвай.